Hello, bayap song norok naitung ani channel tiprasa jati. Norok ano channel tok rok bahai broiler tok no obo haike norok kabang masrung mannai tai no sung tong hai norok sung dia no tolau comments klai sungai mano ang no comments ang reply klai nai ani obo broiler tini first day tini salsa tini tubo mani ekdin kha salsa o salsa o tubo mani ang borok no koloma jora batabu bal thaitam rokha norok nukha bal thaitam tai samung tongo boni samung bokhok tongo kaiba tai tui nungjaknai bokhok tongo kainui omo haike rwmani ulo borok chanani ko chengkha chanani chengmani pore borok kwchang sugya ba aswk o pohor ni tola o light ni tola o phaiya tonglaio kuna kuna thangui tonglaio amtwui thwngui borok chalainai tonglainai omo haikhai salsa tini chengmani ba borok pohor light bulb amtwui phanangui ma toninai jate horo to temperature komui thango o temperature barinani bagui ba borok kutung khai tongnani bagui temperature komungma jorao kisangma jorao omo haikhe borok no pohoro ma toninai hai hinba norok tebo nugui mankha oro je yang neto bo kuno rwjakya suru net simi rwjak net tini swnamui rwjak net swnamui rwjak jate nobar thang phailai simanani bagui net maro berani slai net no chao aboni bagui ang norokno advice rwo o net belai chao berani sai bera hingke nobar rok thangui maya haimaya ongo obo khai nobar habui bo mano tai o nokni je gas emono gas tongmani gas bo nongkhorui thangnai oroni omo haiklaiui no jodi sungmung tongkhai norok comments khlai sungni bayap song ni channel no norok subscribe khlai di je tabo subscribe khlai ako tai omo haiklai ang second day Thursday ang norok no video rwnai ba video ang slamnai abo norok naitongdi ani channel tiprasa jati hambai।